lengma neng sani himui phaimani totra teyani kangsok temani Bwbwi Lwkhi-wi gadi kuwago te khokteyei thangteyo bole gola kheteyei biyine khlaibo riyadi tongteno biya khlaibo sakse belteno khabangoi ungliya sunggeisi manaigrano o Bwbwi-wi Oh Lwkhi-wi ano kisa kalang diba nini golani te khangoi hokhormani danga pora Bwbwi Lwkhi-wi sai kalangradi boro ungtekha nini para boro ungtekha nini para bolong harungo toksa kakya angbono no maya kakya tui maran phapo tui saranya angbono no polok mama Lwkhi-nu, oh ani jadu